kita subong sa mga establishment naka-logbook kita sa ating nga mga names and of course, mag-sanitize! Yan. Woo! Thank you, man! Yeah, there you go! And we have stuff and mother! Channel. Kung bago pa lang kamo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimdin. Ruby Inspired!